Barai re. Chige sa ze. One, two, three. Hello guys, welcome back to my channel. आप सभी को स्वागत है फिर से। बहुत दिनों के बाद हम लोग जंगल जाके जाल बनाने वाला है। ये देखो। ये देखो, यहाँ पे लगाएगा। ये देख, ब्रेक रिया बोलते हैं इसको। अभी मेजरमेंट शुरू हो रहा है। मेजरमेंट। Dui ren, oh, ti ren mang mo. Cha ti la, cha, chena te han re la. Wow, wow. Silent mode से आज तो ब्लॉग करना है, ठीक है? Silent mode रहना है, जंगल पे है, इसलिए silent mode में रहना लगता है। Timbe ba mi si ma ga pichop lung e. Siak, siak, siak. Finish, khatam. Ai kai le na kahung e mi ra bau sui. Tere wai ka. What? La. Tu bal. What? Puak dai me rei le. और मेरा दोस्त। शिकार जाना है तो ऐसा करना पड़ता है। Ame bok le nang ku sini. इसको कहते हैं पानी, पानी। Waterfall है इधर, waterfall। Guys, अभी rest time। मेरे को यहाँ पे रुकने के लिए बोल दिया उसने। লাগছে রে বা, আমার হাত দিকে লাগছে রে বা। Timbat मिला है इसको। Timbat an ru rap ze. Oi, lip ka me. Ha? Ha? Lip. Ni. Kiang u mi. To da ya. बाप रे। Danger. Anam le nan zok lok ton da. Tei zau lia lu ze. Muking ngala. Zok lok sekrum. Tung dui setri. अभी ये छापरी दोस्त को मिल गया जंगल में, एयर गन लेके। उसने एक चिड़िया को गिरा दिया। उठाने गया मेरा दोस्त, उठा के आ गया। वाह, kori sa, rupai mo. Nza mo. Kungun nine mai sa. हाँ। ये मिला हम लोग को first। Kapala. Kapala. Sarai le. Tini mo. Kyo. Koi kyo du. Wila peta. Wila peta le. Kikeda, kikeda, kikeda. Ni. Bara ko, ni alimo. Really me. Te chakare lo. Kampung gu. Wow, कुछ तो है अंदर। Bo. Kui chum chum. Pa, pa lak sui. Chas. Oh, ai camera te re. Uni, uni, uni. Nung ka, ka, to em pe, uni, uni. Ni, ni. Chai! What? Pok dai mre. Chi kap kau de. Spo kap kau de. Lung lu. Pepang. Chai! Woo! Regan mam lu. Tera mang ki kului lo da. Chak lui lo da. Kabe ni na pale klau lui ma gua. Ping rui peng du. Woo! Te piang do dai mre. Ko la za na kia. Pang kon pere cha em pe ko lo pa du. Kachai da. Nthei nei gum ta zo nik sik de. Chim pe bui dang. Nei mang mo. Lima bam zoi de. Dak zim lim lim bam dai ge. Nei ma. Kama kap kar lu. Ho, tun tu lai. Go kului ko de. Teram nang pok lui ko te lo mi se ta sa. Kai! Woo! Ba chi ta di mo. Sanu pa se. Kai! Nzang le la yo ka do. Nzang le. Poleng ga kai se ai. Kedem na kap. Kedem na kap do am dem se chai de. Kedem na geri lo de. Aya. Kau kau kai lo. Kau kai mo talam pa la ba. Mi de ro cham ta di ko. Ro ra re ze. Tei tei lu ro ko do ka. Timbe la se kolo ke bal. Kai! Tuni mo! Kai! Kamo. Kita ma kori mo. Pa. Barai re. Era. Ni kai, kai kule ke. Hoi. Hoi. Pa. Melung wang chang. Melung wang chang. Talan remak rai ni. Azang na kap ku ni. Kape piri lo, kape. Kape piri lo. Kape. Oi. Aya, la de. মাংস মিলা, মাংস, মাংস हम लोग को। মাংস পাইছে ৰে। আজ দিকে। Tinda ni. Chige sa za. Ko te ya na ma so. Tin ka mo ma ne. Ke ko le pong te ka ko le pa ya. Ala me bai sa ko ya. Tingka. Tingka, tingka. Sang si. Sang ga si. Oh. Te sang rum to ni mo. Sang rum to ni mo. Te di. Pli ko mo. Sang ga. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Lei seng. Kaba mo. Sanu no kuak tum. Kap kai beda, nang kang pak tadi. Ngau rau ze, sa su paru ta kan na. Ko lia. Kai, pakai dah. Ngai na renchi sang sa phone chalep ze. Khui, khui, kutu khui, khui, khui. Sia mui da. Gimi te ze. La. Chu gu. Chai tum keu da ze nu. Nga nga khalun sok dai ra khala da. Nang kang kap kai lu ai pho bene lak te me. Ai ne lak te me, Zembo. Thank you ni. Thank you na. Mari dise, ajikali. Ta bega ka. हाँ, नदी में पेट खाली कर देगा उसको। Tiffin time, tiffin time. Chungkin noi. Chungkin noi. Singa ha ba te ne, la ni te na ni. Lunch time, lunch time. Nang he na. Teku lak sang na pinchin rum teu soi. Pinchin. Lung pinchin rum teu chu du la. Zin na run teu lei mak ze. Teng lei gu ko. Kon rau na. Kram nge, kram nge ki rai re le. Chebe la re. Wang chu dai da, na pi la da. Aise, aise. Lagai me, lagai me. Tebiri. Dabo re. Zo kap kai be perime nai di be. Tebe ngau ma pe dege zo. Perime kap kai na. Nang ka lung kap pe ne kap dai ku da na du. Kap to lok to do, te chu de do ne. Kai. Private ko ne plung let. Kike lui le ngau ta zo. Lui wang de. Tei de. Te ma ta ko le na so de kan to info le me. Ai pe nai plung le polo. Tingmui da. Wangchang ma rei da. Thasna pi chang da. Gari mpui kechang ma rei. Gari mpui kechang na gari ne wang du da. Pe guang dang lu su du pho chu la la reng kare chang. Ka gau kare chu la da ni. Finally, रास्ता मिल गया। रोड मिल चुका है। Right. One, two, three. Wow, what a nice. Guys, आज का vlog यहीं से खत्म करते हैं, रात हो गया। खत्म तो नहीं हुआ? खत्म। इसने बोला, like मत करो। मेहनत कर दो, subscribe, like कर दो। La, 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 la। Subscribe मा। इसने बोला subscribe, like कर दो बोला। तो guys, बाद में last में आ आ भी कर दो। यहीं से vlog खत्म करते हैं। Let's meet in the next video again. Bye bye.